Adventisti kirikusse. Aasta 1907 Kuressaares, Roomassaare sadamas puudutavad maad esimeste metodisti kuulutajate jalad. Vassili Täht, Saarema juurtega mees Peterburist ja tema sõber Karl Kuum Tapalt on tulnud, et jagada elumuutvat rõõmusõnumit ka nende endi elumuutnud Kristusest. Kuressaares alustatakse evangeelsi äratuskoosolekuid. Sõna seeme langeb heasse pinnasesse, hakkab kandma vilja. Paljud saavad päästetud ja pöörduvad usku. Selle tulemusena sünnib esimene metodisti kogudus Eestis, mis registreeritakse aastal 1910. Vaimulik töö edeneb, kogudus kasvab. 1911. aastal kirjutab pöördunud kaupmees Martin Priigask, Kuressaare koguduse rajaja, et nädalas tuleb pidada 6 koosolekut senise 3 asemel, sest osavõtjad ei mahu ära. 3 korda peetakse koosolekut kesklinnas ja 3 korda linna ääres. Pühapäeva koolis käib 100 last. Kuna ruumid jäävad kitsaks, tekib vajadus kiriku järele, mida töökas ja energiline Priigas kehitama hakkab. Ta ostab Kubermangu ja Uue tänava nurgale 800 ruutsülda maad ning sinna ehitatakse 1912. aastal kirik, milles on 150 istekohta ja algselt kutsutakse seda palvemajaks. 28. oktoobril 1912 õnnistatakse esimene metodisti kirikuhoone Eestis sisse. Kõnelevad vend Priigask ja vend Täht. Samapäeva õhtul on kirikus kontsert vaimulike lauludega. Siin me nüüd oleme. Aastal 2022, 28. oktoobril, täpselt 110 aastat hiljem, siin selles samas kirikus. Ja üsna varsti saame osa vaimulikust muusikast. Meid on teenima tulnud imelise muusikaga ansambel Eluallikas. Tere tulemast teile! Ütleme tere tulemast kõigile teile, kes olete selle päeva jooksul päeva puhul siia kogunenud. Ja tere tulemast ka teile, kes te olete meiega ühinenud pildiraadio või veebiülekande vahendusel. Ütleme tere tulemast, Püha Vaim, avamaks meie südameid sellele muusikale ja sõnumile. See kirik siin 110 aastat on olnud kohtumise paigaks Jumalaga kümnetele ja sadadele. See on olnud koduks läbi kõigi nende aastate metodisti kogudusele, aga see on olnud ka kogunemise kohaks ja koduks ka teistele kogudustele, kellel erinevatel ajaperioodidel enda kirikuhooned puudusid. Jumala arm ja heldus on olnud suured. Ja just sellepärast tahame olla täna tänulikud selle hoone eest, mis on siia rajatud. Oleme tänulikud nende inimeste eest, kes on seda ehitanud, nende eest, kes on hoolt kannud, et see hoone võiks püsida ja kesta. Oleme tänulikud, et võime täna kogeda siin Püha Vaimu lähedalolu ja elumuutvat väge. Ja enne kui me
hakkame kuulama neid imelusud laule ja sõnumeid. Korraks tõuseme ja palume õnnistust ka sellele kontsert Jumala teenistusele. Isa taevas, me täname sind selle õhtu eest, milles me võime olla. Jumal, me täname sind selle eest, et me võime olla siin selles kirikuhoones, mis on avatud täpselt täna, 110 aastat tagasi. Jumal, me täname nende õnnistuste eest, mis on olnud selles kojas. Ja Jumal, me täname, et sinu arm ja heldus ei ole lõppenud, vaid me võime kogeda siin sellel päeval, aastal 2022, samuti sinu õnnistust ja lähedalolu. Meie palve, Jumal, on see, et sa täna võiksid puudutada meie südameid. Issand, et sa võiksid täna kõneleda meiega. Jumal, me palume sinu pühavaimu lähedalolu üle selle õhtu ja aita, et me igaüks mõistaksime, kui suur on sinu armastus, millega sina oled armastanud igat inimest. Tule püha vaim, ava meie südamed. Aamen. Veel enne, kui ma annan sõnajärju üle, ma loeksin ette veel ühe tervituse, mis on tulnud vahetult enne selle teenistuse algust meie kiriku superintendendi Robert Tšerenkovi poolt. Ja ta kirjutab nii, kallid pastor Rando ja EMK Kuressaare kogudus. Soovin teile südamest õnnistusi kiriku avamise 110. Aastapäeva puhul. Olge rikkalikult õnnistatud ja teenige issandat ikka rõõmsa meelega, teades, et põrguväravad ei saa sellest võitu. Olge ikka jätkuvalt soolaks ja valguseks teid ümbritsevale kogukonnale ja täitku teid Jumala pühavaimu väega kuulutamaks evangeeliumi. Õnnistussoovidega Robert Tšerenkov. Nii et võtame ka selle tervituse vastu ja armsad, ma annaksin nüüd järje üle teile sõnas ja laulus. Tere kõigile ka minu poolt, meie poolt, teie ees on ansambel Eluallikas. Ma ei tea, mida öelda. Ma arvan, et me võime alustada ja ma annan teile võimaluse kõigile mõelda küsimusi ja pärast annan teile võimaluse küsida, mida tahate küsida meie käest. Ma arvan, et see on kõige parem sissejuhatus. Aitäh. Thank you.
Ja sissejuhatuseks siis teie küsimused. Kellel on küsimusi? Mitte ühtegi küsimust. Keegi siin nurgadega küsib, kes te olete, aga no, ma ei tea, kas see on aus, sest see on meie inimene. Kes me oleme? Kes tahab vastata sellele küsimusele? Mitte keegi. Selge. Ansambel, mida? Ansambel eluvallikas algas ühe perekonnaga. Perekond Blowers. Isa, ema ja 8 last. Kõik on siin Blowers, et tõstke käed. Ja viimane on siin. Elisabeth on ka siin. Ja ülejäänud on liitunud meiega. Ma ei tea, ma arvan, et kui rohkem küsimus ei tule praegu, siis me mängime edasi. Ja kui me orkesti lugudega lõpetame, siis ma annan teile ühe võimaluse veel. Nii, et minu kõigi varamad mälestusi Saaremaast on 92. aastal juulikuus, ma tulin esimene kord, oli selline noored, ei tea nendest midagi, aga umbes sellise suuruse paks paperi nimetati kutse, kus keegi saare pead pidi kutsuma, keegi mandrit, et siia tohib tulla. See esimene oli suur ja pärast seda oli neid pool suurus, mitte tükki. Aga see esimene kord, kui ma tulin, siis selles kirikus oli seotud üks vane Erni. Ei tea, kes keegi enne teda mäletab. Ta oli väga, väga lahke, millal olin poissmees, puhas roheline ameriklane ja olin 25-aastane, ma ei olnud jõunud veel tee või kohvi, sellepärast, et neid täiskasvanud kogu aeg ütles, et tee ja kohvi ei ole tervislik ja ka jõid. Ma mõtlesin, et näljad inimesed ja siis ma kunagi ei jõunud. Aga Saarema ma hakkasin kohvi jooma, sellepärast, et pakuti ainult tee või kohvi või kohvi või teed või teed või teed või kohvi. Ja juulikuus ja hakkasin ära kuivama, pidi midagi jooma hakata. Ja siis ma hakkasin, kohvi vähemalt lõhn oli hea, siis ma hakkasin kohvi jooma. Ja jõin rõõmsalt paar kolm aastat ja seda ei olnud enam vaja, aga nüüd ma joon teile siia maani. Aga see oli üks asja, mis Saaremaal andis mulle. Aga neid rääkisid siin sellised lasjad nagu see rääkimise ajal. Neid rääkisid, kuidas kui hundi tulevad Saaremaale tagasi, siis Jeesus tuleb peale. Või vähemalt ma ei tule ennem, kui hundid on tagasi tulnud. Ja siis räägiti, kuidas ei olnud vahet metodistid ja baptistide vahel. Ainult ühe pisikene küsimus oli, aga kõik käidid samad valvemajades ja mitte ainult neid, aga kõikidel. Ja järgimine oli nii tugev, et ei olnud enam politseid ja restimajad ja baarid mitmeks aastaks. Ja mõni hommikul tagasi ma ärkesin selle mõttega, missugune vahe on meil nüüd selle aastal ja seda 110 aastat tagasi, kui ei olnud nende politseid vaja ja arestimajad ja baarid. Eelmes aasta kutsudi politseid püha palvekojadest inimesi hirmutamas ja peatakse seda normaalseks. Missugune vaimulik seis on siis meil praegu
korraldas selle ajal. Kui Jeesus tegi templi puhtaks, ei olnud keegi, kes teda noomis. Ta oli täis õigus, kuigi ta rikkus igasuguse kehtivad inimseadusi ja kordi. Aga ta mõtles, siteeris ja seisis Jumala sõna peale, et minu koja peab saama palvekojaks. See on püha. See on Jumalale eradatud. See ei ole selline koht, mis tuleb puutuda selle roojana maailmaga. Ja maailm ja Jumala lapsed ei ole koos. Jumala sõna on väga selge sellest. Aga see oli selline paar päeva tagasi, kolmapäeva hommikul, ärkasin selle mõttega, mis kuna vahe. Ma ei olnud mõelnud, see lihtsalt niimoodi ärkades. Aga Saaremaal on alati olnud selline eriline koht. Ja nüüd on olnud 30 aastat möödas ja nüüd olete kuulnud, et perekond on siis sellase alusel. Aga minu perekond on ka metodistidega väga pikalt tegemist. Minu perest keegi ei mäleta enne kui 6-7 põlvkonda, et oli metodistid ja siis oli vabametodistid ja siis oli ilmselt päris Jumala sõna järgijad. Aga kõik teivad oma südametunnistuse järgi ja ma ei ütle, et üks on, kes ei tee, aga minu peres on väga palju neid vana laulud, need metodisi laulud. Me leidsime üks see priigest, kes oli juttu, see laulik, ma mitu aasta tagasi leidsin selle väike laulik, mis on ainus, mis metodisid on välja andnud peale selle osalemis sellel. Ja seal oli kirjas ka, et tuleb nooditega oma, mis ei tunnud välja. Ja selles laulikus soovime laulda täna õhtu teile mitmed. Ja neid, mis orkester mängib, võib-olla juba mängis, osa neid on selles laulikus ka esinenud. Või selles laulikus, milles sa alusa selle tehti. Ja siis mõni laulu, mis on meie peres olnud pikemaks ajaks. Leenärki, mis sa laulud, me laulame palju. Ja viimase 2 nädalat oleme õppinud, meil on üks map, mis me oleme õppimas neid juurde, terve jagu, ja tahame ka esinele neid esimene teine kord täna õhtul mõni, aga neid ei ole esinemiseks. Me kuusime ja me ei ole siin esinemas. Kuusin, mis pastor ütles lõpuks, kontsert Jumala teenistus. Eesti keeles on see, mis on viimene ja peale. Rõhuased on viimast, eks? Viimase sõna peale. Jumala teenistus. Aga kuidas, mis on sellest viimane teenistus? Kuidas sa saad teenida, kui ei kuule? Kuidas saad teenida, kui ei tegutse selle kuulmise järgi? Ja Jumala teenistus on võiks olla natuke teistmoodi täna õhtul. See kontsert Jumala teenistus teliti eluvaliga poolt. Ja ma pakun seda, et me koos teeme kontsert Jumala teenistus. See on võimalus ka kaasa laulda. Iga lauluga võib kaasa laulda. Kahjuks mõni on väga uut ja sellise vana kirjas, mis me ei jõudnud, et saaks seina peale panna. Aga teenigem Jumalat koos, ülistagem teda, austagem teda, kiitkem teda südamest. Ma võtasin kõikidele siia tulles ja täna valimiste südamet, et on kõik puhtaks Jumala ja kõigi inimeste ees. Ja laulage, laulgem ja laulame puhta südamest ja rõõmsad temale. Teeme seda koos, et ei ole mingisugune pinget ja esinemine, aga
ülistame Jumalat ja teeme töölene Jumala teenistus. Ja üks teine osa teenimisest. Kuidas see keha töötab, kui ainult osa kuuleb ja tegutseb? Või ainult üks osa kamandab ja räägib? See ei ole väga terve toime. Aga Jumala teenistus võib ka olla nii, et kõik osalevad, sest Jumal annab igi ühele midagi südamesse. Ja see, mida ta annab, ei ole sinu auks, võib-olla nii palju, kui see on kõigi teiste auks või kellegi teiste auks. Jagagem seda. Kui teil on südames ühe laul, mida tahad kuulda, siis öelge. Kui midagi tuleb südames, mis peab ütlema, siis ütlege. Ja teenigem Jumalat koos. Pastor nukutas, et teil on luba, teeme seda Jumala abiga. Oleme kuulekas tema häälele igühel. Saame nii vaikseks ja alandlikult, et me saame teda hääl kuulda ja ole valmis ja sõna kuulelikkuses tegutseda ka. Nüüd tuleb võimalus teil kõigil kaasa laulda. Päästja risti juurde ma tahan ikka jääda. See on ka metodisti taustaga laul. Thank you.
Ime kaunis on sätenda tuleb ohku helde enne Jeesus. Me mängime kaks korda läbi ja siis laulame kõik koos. Kõigepealt mängime läbi kaks korda ja siis laulame.
järgneb koori osa. Ja nii kaua, kui nad sätivad, ma annan teile veel ühe võimaluse. Kellel on küsimusi meile? Nii. Mis on laienenud veel suuremaks, aga kust te tulete? Aitäh. No, me elame, meie pere elame siis Kivitalus, mis asub Kernus. See on Tallinnast Pärnu poole umbes 35 kilometrit. Aga kust tulevad teised inimesed? Meil on Terjugina perekond, Kalina, ja Liida, mis on, nemad on Leedust ja kuskil on Ilja ka. Ja siis kaks väikest tüdrukut on ka, need on Leedust. Katarina seal taga ja Karl, Karl on siin, on Tallinnast, kes meil veel on Triinu, on Pärnumaalt, kes meil veel on Margareeta. Margareeta on naabersaarelt ja rohkem meil täna kaasas ei ole. Ah, meie nõbud, Esra ja Pärl on meil külas praegu, tulevad, tulid eile lennuki pealt Ameerikast. Ja kas see vastab küsimusele? Väga hea. Kas on veel küsimusi? Nii. Kuidas te siis nagu kokku mängite, kokku saate? Et kuidas Jumal seda juhatab? Kuidas kunagi? Meil on igal esmaspäeva vabandust, igal kolmapäeva õhtul on proov. Kell 7 Kivitalus ja orkestri proov. Ja. Tulevad, kes saavad, reed õhtul on, peaks olema koori proov. Ja tulevad, kes saavad, siis kui nad saavad. Ja siis esinema samamoodi. Saada meilid laiali. No, koosseis on tegelikult suurem, aga ega nad kõik igakord kaasa tulla ei saa. Kas on veel küsimusi? Aga mul on teile küsimus. Et, kes kuuleb meid täna esimest korda? Kas on kedagi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Selge. 7. Kas on veel küsimusi?
armustada. Õisage Jehovale kõik ilmamaad. Teenige Jehovat rõõmuga. Tulge tema valge ette hõiskamisega. Teadke, et Jehova on Jumal. Tema on meid teinud ja tema omad me oleme. Tema rahvas ja tema karjama karib. Tulge sisse ta väravast tänuga ja tema õuedesse kiitusega. Ülistage teda ja antke tänu ta nimele, sest Jehova on hea. Tema heldus kestab igavesti ja tema ustavus põlvest põlve. Järgmise laulu pealkiri. Järgmise laulu pealkiri ja kiri on Ma tahan laulda päästja armust. Ja see laul konkreetselt oli selle aasta Pilli ja Palli laagri, Piibli Pilli ja Palli laagri lemmik laul. Sellisest asjast nagu kõnekoorist. Kes teab, mis asi on kõnekoor? No me polnud ka sellest kuulnud enne, kui sellel aasta juulikuus olime Hiiumaal ja pärast Jumala teenistust tuli üks härra minuga vestlema ja ta ütles, et kui tema oli väike poiss, siis tema oli kõnekooris. Ja aastakümneid polnud ta enam seda näinud ja siis meie pere näol oli ta seda jälle näinud
ja tal oli nii hea meel, et me oleme seda ka teistele õpetanud ja et see on nüüd uuesti Eestis olemas kõnekoor. Ja praegu siis kuuleme kõnekoorina Taaveti laul 1. Ja siis pärast seda tuleb siis laul, mida saame kõik koos laulda. Laulikust Üks tee viib taevasse, Jeesus on see.
spontaanselt lisatud, sellepärast, et nägin, kuidas Jumal kõneles selle Taavli laul ühe kaudu ja sellepärast, et me oleme ühised leinas mitmetega, kes on ka siin. Pildid on seal lava peal taga, ta oli üks meie suurim fänn, ta meedis meile helistada nädal või paari tagant ja meid tervitada ja õnnitleda ja neil on liiga palju tänapäev üle maailma lihtsalt kukkumas paarakult. Aga Jumal halatsagu selle hävingu peale, mis on juba toimimas siin Kaaro Reitsi viimase kirjas kirjutati, et see maa ja rahvas saab hävitatud ja niimoodi laiali, et see enam ei leita. See häving on alganud, aga see ei pea lõpuni minema. Me saame teha nagu Nineva rahvas ja Soome rahvas. Bombimine oli alganud seal, aga Soome rahvas pöördus Jumala poole ja võitlusega pääsesid. Aga valik on meil liigi ühel. Ühe asi ma ütlesin, et natukene ülbed või valesti, et siis ülejäänud pere siis saab Biiblit järgida, aga tegelikult Biibel saab järgida iga ühel, iga kell, iga ajal, iga ajastul, iga põlvkonnal. Jumala sõna on üks ja sama muutmatu ja see meile kõikidel alati saadaval, alati võimulus kuulda. Jumal on annud meile võimulus valida ja me iga üks saame valida, mida me teeme ja me elud koostavad meie oma tegute tagajärgedest. Et me ise otsustame, mis meile tuleb. Aga nüüd on selle järgmine osa, kus me laulame neid uusi laule rohkem. Ja see esimene, mis tuleb, on uus, on selline, mis on väga palju palutud, et me lauluksime ja me lõpuks oleme seda jõudnud õppida. Ja see on selline, mis ei prügi ole nii uus, et võibolla mõni veel tunnevad, aga suurjagu ülejäänudes on vähe kuuldud viimase 50 aastat vähemalt kindlasti. Paar kirja kohta. Ja 157, 11 kuni 13. Keda sa pelgasid ja kartsid, et sa valetasid? Sa ei meenutanud mind ega võtnud seda südamesse. Eks ole, mina vaikin ammusest ajast ja seepärast sa ei karda mind. Mina teen teatavaks su õigsuse ja su teod ja need ei aita sind. Kui sa kisendad, siis päästku sind su ebajumalate jõuk, aga tuul viib need kõik tuuleõhk, võtab nad ära. Ent kes otsib abi minu juurest, see pärib maa, see omandab mu püha mäe. Aamen. Ja 164, 4 kuni 8. Sa tuled vastu sellele, kes rõõmsasti teeb õigust, neile, kes mõtlevad sinu teedel. Vaata, sina vihastusid, et me tegime paha tegusid. Neis me oleme olnud kaua. Kas meid veel päästetakse? Me kõik oleme saanud rüvedaks ja kõik meie õiguse teod on määrdunud, riide sarnased. Me kõik oleme närbunud nagu lehed ja meie süü kannab meid ära nagu tuul. Ei ole ühtegi, kes appi hüüaks sinu nime, kes ennast õhutaks sinust kinni haarama, sest sina oled peitnud oma palge meie eest ja oled lasknud meid hääbuda meie süütegude tõttu. Aga nüüd aga, Jehova, oled sina meie isa. Meie oleme savi ja sina vormid meid. Me kõik oleme sinu kätetöö. Jehova, ära vihastu otsatult, ära meenuta ülekohut lõpmata. Näe, vaata ometi, me kõik oleme ju sinu rahvas.
Aamen. Ülem laul 2.1 oli ta vist. Mina olen lill Saaroni nurmedel, orgude liilja. Ja vanas tõlkes oli, mina olen üks roosike Saaronis, üks lilleke, mis orgude sees. See on nüüd selle järgmise laulu pealkiri. Saaroni öis. Me.
See laulu pealkiri on See õnnistuse allikas lehis. Ja see lugu leiab aset kohtumõistjate raamatus 15. peatükis. Kohe ütlen, mis sai nüüd. 8-19. Jah. 9-19. Siis vilistid tulid olid leeri üles juudasse ja luusisid lehis. Ja juudamehed küsisid, miks te olete meie vastu? Nad vastasid, me tulime Simsonit kinni siduma, talitama temaga, nagu tema talitas meiega. Siis läksid juudast 3000 meest, heetame kalju lõhe juurde ja nad ütlesid Simsonile, kas sa ei tea, et vilistid valitsevad meie üle? Miks tegid meile seda? Aga tema vastas neile, nagu nemad minule tegid, nõnda tegin mina neile. Ja nad ütlesid temale, me tulime, et sind kinni siduda ja vilistide kätte anda. Simson ütles neile, vanduge mulle, et te ise ei taha mulle kallale kippuda. Nad ütlesid temale vastates, ei, me ainult seome sind ja anname nende kätte, ega taha hoopiski mitte surmata. Siis nad sidusid teda kahe uue köiega. Ja viisid ta kaljult alla. Kui ta jõudis lehisse, siis vilistid hõiskasid temale vastu, aga Jehova vaim tuli võimsest teda peale ja siis olid köied tema käsivartel otse kui tules kõrbevad linased lõimed ja tal sulasid köidikud kätet. Ja ta leidis ühe toore eesli lõua luu, sirutas käe, võttis selle ja lõi sellega maha 1000 meest. Ja Simson ütles, eesli lõua luuga, hunnik hunnikute peale, eesli lõua luuga, lõid maha 1000 meest. Kui ta nõnda oli öelnud, siis ta viskas käest lõua luu ning pani sellele paigale nimeks Raamat lehhi. Ja et tal väga suuri anu oli, siis ta hüüdis Jehova poole ning ütles, sina andsid oma sulase käe läbi seal suure võidu, nüüd ma pean aga surema janusse ja langema ümber lõikamatute kätte. Siis Jumal lõhestas lehis oleva õõne, seal tuli vesi välja ja ta jõi. Ta vaim tuli tagasi ja ta elustus. Seepärast pandi sellele nimeks hüüdi allikas. See on lehis tänase päevani. Aamen. Siis kui tal oli vaja, siis ta hüüdis Jehova poole ja tal oli vett vaja ja siis ta andis talle vett. See laul on... kasutab seda lugu siis näidiseks, ütleme nii, sellest eluvee allikast. Mi mola ma se ama me.
teid ja vennad, Jumala suure halastuse tõttu, andma oma maine keha elavaks, pühaks ja Jumalale meelepäraseks ohvriks. See olgu teie mõistlik Jumala teenistus. Ärge saage selle maailma sarnaseks, vaid muutuge teiseks meeleolenduse teel, et te uuriksite, mis on Jumala hea ja meelepärane ja täielik tahtmine. Selle armu läbi, mis mulle on antud, ütlen ma teile igaühele, et ta ei mõtleks enesest üle selle, mida tuleb mõelda, vaid mõtleks nõnda, et ta saas arukaks. Seda mööda, kuidas Jumal igaühele usu mõõdu on jaganud. Sest nii nagu meil on ühes kehas palju liikmeid, aga kõigil liikmeid ei ole sama tegevus. Nõnda oleme ka meie paljud üks keha Kristuses, aga üksikult igaüks üksteise liikmed. Ja meil on armu mööda, mis meil on antud, mõnesuguseid vaimuandeid. Olgu profetliku kuulutamise anne, mis toimub usumõõtu mööda. Olgu teenimine, mis toimub teenimise ametis. Kui keegi on õpetaja, siis ta toimub õpetamise ametis. Manitse keegi, siis olgu ta manitsemise ametis. Kes teistele annetab, antu siiru südamega. Kes teisi juhatab, olgu hoolas. Kes halastustööd teeb, tehku seda rõõmuga. Armastus ärg olgu silmakirjalik. Hoiduge kurjast, kiinduge heasse. Olge venna armastuse poolest hea südamelised üksteise vastu. Vastastikuses austuses jõudke üksteisest ette. Ärg olge viitsimatud hoolsuses. Olge tulise vaimus, teenige issandat. Olge rõõmsad lootuses, kannatlikud viletsuses, püsivad palmes. Aidake pühaselt nende puuduses. Püüdke olla külalislahked. Õnnistage neid, kes teid vaenavad. Õnnistage ja ärge leidke. Olge rõõmsad rõõmsatega, nurdke ja nurdjatega. Mõtel ühesuguselt üksteise suhtes. Ärge nõudke kõrged asju, vaid hoiduge alandike poole. Ärge olge enda meelest targad. Ärge kasuge kellelegi kurja kurjaga. Hoolitsege selle eest, mis on hea. Kõigi inimeste ees. Kui on võimalik ja nii palju kui teist olema, pidage rahu kõigi inimestega. Ärge makske ise kätte armsad, vaid antke maad Jumala vihale, sest on kirjutatud, minu käes on kätte maks, mina tasun kätte, ütleb issand. Veel enam, kui sinu vaenlase on nälg, sööda teda, kui tal on jalu, jooda teda, sest seda tehes sa kogu tuliseid süsi tema pea peale. Ära lase kurjal võitu saada enesile, vaid võida sina kurji ära peaga. Aamen. Kui üks jõudi hoog,
vahepeal laulude vahele loen teile ühe laulu, millele me viisi ei leidnud. Aga see laul tuleb esimesest ja ainukesest metodisti laulikust, mis Aleksander Kuum välja andis ja see anti välja siin Kuressaares. Ja see on lauliku teine laul. Ja nende sõnade järgi on tunda, et see, seda võis täiesti võimalik, et seda võidi siin laulda selle kiriku pühitsemispäeval. Jehova oma vägev käsi nüüd õnnistades välja siruta. Oh nägematu vaimu vägi uut hoonet kata oma tiivaga, et ta ei langeks tule leekides ja kindlalt seisaks kõue marudes. Siis aita, et siin majas elaks vaim, mis su püha meele järele, et sinu elav sõna kõlaks ka nende seinte vahel rohkesti. Ja tule ise vaimu tulega ka selle maja sisse elama. Oh aita, et üks usklik sugu kord välja võrsuks nendest müüridest, kes pühast elust peab lugu ja taeva poole püüab südamest, et müüri ümber ennast põimivad, kui pärjad mälestused pühamad.
Järgmine laul, mida me laulame, on tegelikult lugu. Ja ma ei hakkagi pikalt rääkima, mis see lugu on. Lihtsalt kuulake seda lugu. Thank you.
selle laulu. Selle laulu, kui lausime mitte väga ammu, ma kirjutasin selle alle suures kirjas edasi. See on see mõte, mis see laul annab või andis võlle. See mõte, mis tuli vähemalt see ajal. See algab armu alik järjas voolav, patudesse puhastab, hing saab lumest valgemaks ja kes igatseb, otsib. Sõna meile kinnitab. Aga laulame seda ja mõtleme seda armualiku peale, mis voolab. Täna ei ole veel hilja, on aeg armualike poole pöörduda, on aeg paluda. Täna on päästepäev. Kui selle lausime, siis mõtlesin nende laulu sõnade peal, mis oli selle metodisi laulikus, mis oli tõenäoliselt selle maja pühitsemisest. Metodisid on ka praktika oma elumajad pühitsada ja kõik asjad pühitsada, nagu Vanatestamentis oli praktika. Aga kõikide alus, see alik ja kõikide alus on Jumala sõna, see käilis. Jumala sõna, mis on tõde ja Jeesus, kes on sõna.
Nüüd tuleb see osa, kus me laulame, võtsime otse sellest onast Kuressaares välja antud metodisti laulikust mõni laul. Ja esitame neid, laulame neid koos. Nüüd teeme väikse dialoogi. Mina küsin, isa vastab. Esimene küsimus on...
küsimus on, mis on klassi koosolek? Mida see endast kujutab? Kes on selle kuulnud metodisti jaeloost klassi koosolekudest? Pastor Nairata. Tead, mis neid oli? Olen kuulnud. Kes veel on kuulnud? On olemas päris palju materjali tegelikult klassi koosoleku pidamisest ja kõik, mis on sealt mõnil, mis on seal toimunud ja väga täpselt. Aga üldiselt see oli selline regulaar kooskäimine ühe konkreetse gruppi, mis oli väga tugev vastutus gruppi juhile, kes oli selle just selle koosliku juht. Ja ma ei tea, mis mõttes on selle nimetanud, ma tean neid eesti inglise keeles, ma ei tea, mis neid eesti keeles tülgendatud nimetusi on nendel, aga tema oli hingehoidja otseselt mõttes selle gruppi inimeste eest üle. Ja iga kord, kui neid said kokku, siis neid oli võik küsida kohe Urmas, kuidas on võitlus olnud selle nädalal. Ja kuidas on sellise komistuse kohaga sinu elus? Ja Jaan, kuidas sinu läheb? Kuidas seda joomisega on ikka kõik korras ja on ikka võidus? Ja Saara, ega see kibedus on ammu läinud, eks? See on ikka jäänud sinna. Ja see ei olnud selline rõndame, nagu me tänapäeval me nii pehmeks saanud, et või, see on nii karm. Aga tegelikult see oli siiras ja aus. See üks päev me peame nagu nii isanda ees olema. Norras on vanad kirikud, kus on naiste pool ja meeste pool. See on selles samas mõttes, et Jumale ees me oleme üksi. Ja selle klassi koosliku mõtte oli ka, et igi üks on Jumale ees vastutav ja me hoiame seda värsket meeles järjepidevalt, siis see aitab meid võidukad käia. Ja metodistid tahtsid võidukad käia Jumalaga puhta südames ja ilma seleta, et see vana mees saab võidu, et see vana mees on ära tapetud, risti löödud ja selle üle on võit. Ja see on metodisti põhimõtte. Ja see klassi kooslik oli üks suur vahend selleks. Ma just meenus, et Hans Väksby, kes oli esimene biskop, mis mina mäletan 90. alguses, oli öelnud mulle, et ma pean hakata tegema neid klassi kooslikud ja sellised asjad siin tekitama. Aga pühitsus ma puutusin selle teema. See on üks suurim pärimus, mis on metodistid meile annud. Selle pühitsuse rõhu aset ja rõhumine, rõhk selle peale. Hans Väksby jälle selle pärast üle meelde. Jagas muga, et ta oli uurinud, et ärkimise ajal, kui metodistid oli põlevad ja liikumist, siis nende jutlused oli 95% pühitsuses. Ja tema võttis enda peale selline otsus, et igas jutlus ta rääki pühitsemises ja pühitsuses. Ja minu pere taustal, mis tuli läbi vabametodistid, mis on täpselt sama õpetus, aga see pühitsus oli kirjutatud nii, või seda saab kirjutada väga palju erinevad viisil. Aga see kirjutati niimoodi, et see on armastus, see täiuslik armastus, mis ajab kõik kartuse välja. Esimese Johannese 4.18. Kui me saame ennast tühjaks, aga Jumal, kui palju Jeesus andis enda meie eest? Osaliselt, peaaegu kõik, täiesti kõik, rohkem kõik ühtegi inimene. Ja seda ootab meid ja ta on õigus seda oodata, sest ta on ise seda teinud.
Ja kui me anname ennast kõik ja tühjendame ennast kõikest, ja siis tema saab meid täita, päriselt täita tema armastusega. Ja kui me oleme täidetud tema armastusega, kui üks inimene on tema armastusega täidetud, see tähendab, et mitte miski muu seal ei ole. See armastus saab kõik kartuse välja. See enam hirm ei ole ja kartus ei ole. See on üks suurim pärimus, mis metodistid on meile jandud, et seda selgelt välja toodud. Aga see on muidugi nagu kõik asjad, ma ütlesin varem, Biiblis kogu aeg olnud ja kogu aeg kõikide saadavad. Mida tehti armastuse sööma ajal? Kui ma Eestis 90-tel aastatel veel oli selline komme, et enne armulaud, siis oli mitmes koguduses, kus käidi kõik. Oli aeg, et lepid ära üksteisega ja janna kätt ja ole kindel, et kõik on klaaritud. See armastus sööma aeg, mis metodistel oli sellest aeg ainult natukene suuremaks tehtud. Neil oli täitsa eradi ajad, kus neid sai kokku ja tõesti klaarisid kõik. Ja kõiki oma vennad suurema ringis. Kõik need väiksed klassid sai kõiki suuremas gruppis kokku ja oli väga kindel, et kõik oli klaaritud ja kõik oli nii nagu Apostel Paulus ütles, et ta on puhta südame tunnistus Jumal ja inimeste ees. Kaasas. Aga selle laudes mõtlesin selle peale, me lausime selle laulu spontaanselt, mitte väga ammu, me oleme ühe sõidus 3 nädala tagasi
Lõuna-Eestis selle suure bussiga ja buss oli leidnud tee Karu Reitsi haua juurde. Oli tellitud kellegi teise sõitis ja siis me võtsime seda tee sinna, meile ei ole varem käinud. Kui me seal olime, siis lausime mõni laul, mis tuli erinevate südametes ja see toimis mõlemalt poolt, lõuna pool ja põhja poole kaks korda ja mõlemalt korda selline laul oli, kas see või see järgmine laul oli lauldud. Aga mis neid sõnad oli seal lõpus? O püha usk, aita meid armastada vaenlast ka. Sind armastuses kuulata nii sõna kui ka teoga. Kas see on vähem vajalik praegu kui ka Karu Reitsi ajal ja veel kauem kui siin oli? See on alati vaja. Ma kunagi viieklassi lastele rääkisin, oli kolm viieklassi klassi koos ja ütlesin, et Jeesus on parim õpetaja, kes on kunagi elanud ja tema on õpetanud väga lihtsad asjad ja te teate ka mõni neist. Ma küsin, kes teab, ja tõtlesin kolm, ja tõtlesin, et armastame ligimeest nagu ise ennast, tei teistele nagu seda endele ja siis üks ütles, armastame vaenlasi. Vaat see on kõiki raskem, aga keegulikult neil on kõik raske, et kui me püüame ise omas jõus teha. Aga kui on nüüd täidetud, ennast tühjaks saanud ja täidetud seal tema armastusega, tema tuleb ja aitab meid täita neid lihtsad asjad, mis ta on meile andnud teha. Ja minul on selline kurbus südames, Andres seal pildid taga, mida tahtsime teda näha täna õhtud, oli esimene, kes helistas, kui kuulis, et me oleme siia poole ülemas. Ja lubas olla siin, aga kõrbus ei ole nii palju tema pärast, kui selle kurjusest, mis levib ja mis on vaja, et need inimesed, kes selle taga on hoitud vastutusele ja need, kes osalevad sellest, ei osale sellest enam ja see algab minust ja meie kõikist, sest et ainult kui meie tõesti pöördume Jumala poole, ainse lootusena on lootus, et see Eesti rahva ja maal on tülevik. Teist võimalust ei ole. Aga on aega, et kõik vastutavad. Aga see ei ole selline kibe sõna. Me armastame neid, kes seda teevad. Neid ei tea, mis neid teevad. Aga neil on vaja hoida vastutusele oma tegude eest. Nagu me kõiki, sest Jumal on õiglane. Aga järgmine laul on väga sarnane sama teema. Oh,
Mul tehti hoiatus, et peaks mitte ainult taevas rääkima, aga põrgust ka. See on palju pastoraadides üle Eesti olnud saksa keelest. Üks saksa proove tegi seda kuskil 170 aasta tagasi. Palkas üks kunstnik, kaks pool aastat öeldi, enne kui ta sai seda, mis ta soovis. Ja see on väga põhjalik ja väga hästi tehtud. See on kirjakohad iga sõnmuse juures. Kui on mingi kahtus või küsimus, siis see on kõik seal olemas. See on inglise keele. Esimene, mis on eesti keeles, on see. Ja neid on veel saadaval, kui on keegi soov neile. Meil on õigus, et neid trükkida. Ja iga suuruses formaadis, mis vaja. Aga see näitab selle kaks võimalust, kus see tee viib. Tegelikult see tee on üks tee. Ja kui sa tahed ühele poole, siis sul selg on teise asja poole. Kui sa lähed taeva poole, siis sul selg on põrgu poole. Kui sa pöörad selle tee poole, mis läheb siledemaks ja laiemaks, siis sa pöörad selg taeva poole. Aga teine pool läheb raskemaks ja läheb ülesse. Aga mis Jumal otsib kõiki rohkem? On see, mis see laud tõi välja. Ja iga usklikuga nii magus osadus. Vana testament ütleb, et isa, taeva isa, Jumal, käib terve maailmas läbi ja otsib keda? Inimene, kellel on süda tema poolel ja seda ta otsib siia maani. Aga ta on annud Jeesus, kelle kaudu me saame seda magus osadus. Aga veel magusam. Aga Enokile oli see võimalik ja kõik neid enne Jeesus ka. Ja see on Jumala suurim igatsus. Aga üks inimene küsis üks päev, et kuidas ma otsisin, kuidas seda kitsa teile jõuda alustada ja ei leidnud. Ja tõesti, seal on sein ees ja seal on üks kitsa värav. Ja me peame kitsas väravas läbi minema, siis on jälle sellel, mis saab üksi läbida. See on nii kitsas, et seal ei maha kahe kesti korraga. Jumala ees oleme üksi ka isanda päeval. Ja me läheme selle väravas läbi, siis oleme risti alt, kus tema võtab meie koorem enda peale. Ja Jeesus on see tee, mis viib taevas, nagu kuusime. Ja tema tuleb ja aitab meid selle tee, mis läheb järjest kitsemaks ja raskemaks. Aga lõpp on igavese kasumiga. See on kõigi parem hoiukasa ja kõigi parem pension põll. Ainus, mis tasub. Aga see lihtsalt hüppas välja. Kolm ainult Jumalaga, tal maa peal ühendus. Ja iga usklikuga nii magus osadus. Kui õnnis oled sina, me isand aita ka siin armastuses olla ja taevas sinuga. Nüüd on üks laul, mis on meie perest kaua olnud ja palju kuuldud. Meie lapsed on kuulnud, minu ema ja isa lausid seda palju. Duettina ja see kord ma mõtlesin, et see võiks olla kord ette, aga pere arvas, et neid asjad seda duettina kuulda, kuna nende paremat mälestusi selle lauluga on, kui minu ema ja isa lausid seda. Aga see on samuti selle Kuressaare metodisi laulikust, aga eestikeelsed sõnad. Thank you.
saare peal elamine on selline raske lugu, et need praamid lähevad oma ajal. Ja täna ei ela veel hiljem praami, vähemalt meie andmete järgi. Kui leiad veel hiljem, siis me võime edasi laulda. Kui see 2250 läheb, on üks peale seda, siis me võime edasi laulda. Aga hoiame seda tõde südames. Seda igatsus südames. Ma olen mõnile öelnud, see igatsus, mis meil on Jumala vastu, iga inimene otsib see töölis rahu. Ja seda tööline rahu saab ainult siis, kui meie end ja meie looja vahel on kõik klaaritud. Et ei ole miski meie vahel. Ainult asjad, mis lahutavad meid Jumalast, on mis? Kuidas? Võtta kõvemini. Pat. Jah. Mis lahutas Adam ja Eva Jumalast? Oma tegud. Oma tehtud. Ja see on ainus asi, mis lahutab meid Jumalast. Tema poolt on kõik seda igasus veel suurem kui meie oma. Aga me oleme loodud tema näo järgi. Tema on see igatsus meie vastu, nii palju suurem. Tema on see sama igatsus. Ja tema on kõik teinud oma poolt selleks, et me võime valida elu. Me võime valida selle elu tee, see kiitseb ära. Mis on jah raskem? Ma ei ütle, et see elu on raske kergem, aga see lõpp on palju kergem ja palju. Igati parem. Ja igavene on väga pika aega. Igavik on väga pika aega. Selle elu on otsustamise aega. Meil on selline praktika, meil on kolm laulud, mida me püüame vähemalt üks laulda igal pool, kus me käime ja täna õhtul me pole laulnud ühtegi neid. Teine asja, mis me pole täna õhtul teinud, on soovi laulud lubanud esitada. Kas on kellegi kohe tungi soovi laul, mida tahaks kuulda? Ütle. Nii kaua kui arutate ja kogute, no kaks, kolm kohe ütlevad, aga ütle kõva häälega. No, kes ütleb enne? Mis lause oli? Mis te arutasite oma vahel? Kas siin pool oli mingi arutelu? Kas on soovilaul? Tavaliselt me anname rahvas, see on Eesti rahvas, on vaja natukene aega, et julgeda välja ja aega mõtlemiseks ka. Meil on kõik vaja selle mõtlemisaega. See on hea. Aga me lihtsalt võtasin kiiremini. See teine praktika on, et need kolm laulud on Minu usun, Hoia Jumal Eestit ja Oma käed sa laota. Hoia Jumal Eestit ja Oma käed sa laota on ka mõlemad palved. Ja? Ära mine minust mööda. Hästi. Aga siin ei ole venekeelse kõnelejat juhuslikult. Kuidas? Et see on üks, mis me laulame ka venekeeles, aga see laul on selline lugu, et kui me mõtleme selle peale, on üks noormees, kes oli meil saadatud omas, et ei tahtnud seda enam. Ja me teadsime, et ta väga kaua ei püsiks. Meie juurest ja me otsustasime, arvutasime, mida me saame teha temale heaks. Me tegime mõni kirjakoht, mis ta pidi pähe õppima, ta ei pääsenud ja selle laul ja kaks veel laulud. Ja see laul ta nimetab oma lemmik lauluks ja tahab oma laulu kuulda iga kord, kui me kohtume. Ta praegu istub Tallinna vanglas kahjuks tapmise eest. Ta helistas mulle täna, ta on proovinud mitu päeva, ta sai korraks natukene rääkida. Palvetate eest, see nimi on Allan ja ta on tõesti vaja alistada Jumala tahtele, nagu kõikide. Ja, aga see on ilus laul. Ja siis, laul, siis see on ka palve ja siis hoia Jumal Eesti on ka palve.
ja siis ongi palvetamise aega. Tõusele ja laulame kõik koos, hoia Jumal Eestit. Oh,
Jumal, see on meie palve, et sa võiksid hoida meid, meie maad, meie rahvast. Jumal, me täname sind selle aja eest, ka siin selles paigas, me täname sind nende sõnumite ja laulude eest. Jumal, me täname sind, et sina oled puudutanud meie südameid. Ja Jumal, aita, et see sõna, mida me oleme täna kuulnud, need imeilusad laulud, mida me oleme kuulnud, võiks jääda meie südamesse, et me võiksime nende üle mõtiskleda. Kogu au ja kiitus kõige eest kuulub sinule. Aamen. Nii, head sõbrad, mul on südamest hea meel, et me oleme võinud saada osa sellest imeilusast muusikast ja nendest imelistest sõnumitest. Ja ärgu olgu see siis mitte ainult need laulud, mida me oleme kuulnud, vaid see sõnum, mis on nendes lauludes kõlanud, see evangeelium, see kutse Jeesuse juurde, et see võiks jääda meie südametesse ja et me võiksime vastata sellele kutsele, nii nagu see on täna meie ees olnud. Ja see on kõige olulisem küsimus, mis meie elus on. Ja aidake Jumal, et me leiaksime sellele ka õige vastuse. Aga enne veel, kui me lõpetame, ma ikkagi paluksin ühe soovi laulu. Ma ei tea, mis laul see on, aga ma palun, et te võiksite ühe laulu veel laulda. Ja me tahame selle laulu all kokku panna meie vabatahtliku ohvri Anni ja see läheb meie armsa eluallika missioni ja evangeelse töö toetuseks, et Jumal võiks jätkuvalt õnnistada teie tööd, teie tegemisi, et te võiksite jõuda paljudesse kohtadesse veel jätkuvalt. Nii et võtame veel ühe laulu, Toomas on nii hea ja võtab meie korjanduse ülesse ja see läheb teie heaks. On moes lauda inglise keeles ja see laul on minu perekonnas mitu põlvkonda. Neid on minu õelapsed ja see asja nimi on Doxology ja see on üks tänu laul ja kiituslaul. Praise Him, all creatures here below. Praise Him, all bodies heavenly.
Jumal, me täname sind ka selle kokku pandud Anni eest ja me palume selle peale sinu õnnistust. Ja issand, me tahame õnnistada seda armast ansamblit, kes on täna koos meiega olnud. Jumal, me tahame õnnistada nende tööd, nende ettevõtmisi, igat kohta ja paika, kuhu nad lähevad ja kuhu nad lähevad oma lauludega rõõmustama. Jumal, ma palun, et selles võiks olla üks õnnistus, et sa võiksid neid kasutada veel paljude ja paljude heaks. Ja Jumal, ma tänan, et sina oled ka nende varustaja kõiges, mida nad vajavad. Ja issand, kogu au ja kiitus kõige eest kuulub sinule. Aamen. Nii et suur aitäh teile ja suur aitäh ka kõigile teile, kes te olete tulnud ja olnud osa tänasest õhtust. Jumal õnnistagu teid. Jumal õnnistagu meid igi ühel ja täida iga süda tema rahuga, kes siia maja sisse tuleb ja välja läheb. Ja täida meid igi ühel ja kõik on see, kes seda kuuleb. Tema armastusega, mis saab kõik kartuse välja ja on rohked arm, et see väike maa ja rahvas pöördub tema poole ainsa lootusena ja täiega igi ühte, et leiab seda magus osadus temaga. Isal, pojal ja pühavaimu nimel tooge pöördumist, tõeline sinu poole pöördumist. Mure läbi selle kurjus tõsta lippu selle kurjuse vastu. Jeesuse, Kristuse kõige väärisema nimel, tänu sulle, Jeesus. Kõiki Jeesu on võit võtnud, austus jüristus sulle. Halleluja. Aamen. Laua peal on mõni asjad kaasa võtta. Seal on pereväärtused.